Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iskatil jarwi nabih. N be moo bee kontoŋ na. Yoo, wolu te hayira kono la, Ala mu n bee beŋ na hayiroo ma. Yoo, n be audio sutundi na naati la ali ye. Yoo, diyaamulaa, a faŋo be diyaamu la, a faŋo be a faŋo jaabi la. Wo le mu doroŋ. So, n si a lamoyi jee a be meŋ fo la. Ɲiŋ diyaamulaa be meŋ fo la. Ali n bee ŋa a lamoyi. Ala dunne ko na no ko na bawara. Kuma keebaa doolu be keriŋ de. Kela woro de. Kuma ko na na kela kuma da ma de. Bene ana la ko man qala ana alimu fa huwa jahil. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Man qala ana, moo meŋ ka a fo, moo meŋ ka a fo nte mu karannaa ti, i kera jaahila le, ka taa i be luwaa, ite mu jaahila le. Ite maŋ a je Ala ka ali dondi itandi la, a kera jaahila itandi. Allahu akbar. A maŋ loŋ noo. Dunna wo ko be dondi itandi la, ke fayida ni ko be sunnoo la. A kera jaahila itandi la, jaahiliya. Haa, kira a ka tambi doo kaŋ kiliŋ na, a ka tambi feŋ ke niŋ feŋ ke la. A ka a fo ko moo ka fanke naa doo ke la. Bida, haa, bida, ɲiŋ kira doo kaŋ kiliŋ. Kira jaahila itandi. Yaa, niŋ i ye a je, i maŋ a loŋ na, i ye a fo 11 ko, 13 ko le ke. Aniŋ suura naa faŋo, loo kula fula be sala ko. I maŋ a ko, a ye ko, nene ba wo la jaŋ de, n be a fo ko inda min al ashqa'i. Niŋ i ye loo fuloo le siyaandi, saayiŋ jahannama nte a dulaa soto. I ye loo naani ne sali baŋ, i ye loo seele sali baŋ, i ye loo 20 ne sali baŋ, i ye 40 ne sali baŋ. Wa in zada min al ashqa'i. Niŋ i ye loo fula fuloo le siyaandi, jahannama a to jaaka, saayiŋ niŋ i ye loo 100 le sali. I se kere la jaake wo soo de, a ye loo 101 ti, i la loo 100 bee mu sali, loo fula fuloo le mu bee, loo 100 wo le be soo de, niŋ i ye loo Yaa, n baadiŋolu. Ali ye a moyi le, a ko, a ye kumakaŋo meŋ fo. Niŋ meŋ ko, ate mu lonnaa ti. Wo de, a ka a la jaahiliyaa la gangu la. Ok. Ŋa a la ɲiŋ kuma doo fanaŋ lamoyi. Ali ŋa ɲiŋ fanaŋ lamoyi. Haa, baakaŋo si karaŋ ke le de. Nte faŋo taata Ulumul Quran le de, Ulumul Quran, i ye a loŋ, Ulumul Quran. N ka wo fo siɲaa, wo ka moo faŋo je, baakaŋo si kuma te Quran. Ayiwa, i ye a loŋ happiness a kela luŋ ne la. Niŋ i lafita a loŋ na ka bo Fatiha, Fatiha dammaa. Hani do, n ko ɲiŋ bee seedoolu be a bee la, niŋ meŋ be Saudiya, niŋ meŋ jamaanoo be, i ka ba ka tara siiriŋ kitaabu taŋ, miri miri a faŋ. A be siiriŋ kitaabu burutoo ti. Comme ɲiŋ kitaabu doo, comme niŋ i lafita tafsiiroo taŋ loŋ na ɲiŋ aayoo. Aaya kiliŋ Kurtubi ye a fasari ɲaadii. Sawkani ye a fasari ɲaadii. Ɲiŋ doo ye a fasari ɲaadii. Yoo, kiraa doo fanaŋ be teŋ ne, aaya wo aaya. A karantaŋ ko niŋ Ala kiraa de saaja na kiraa de mutamata. Niŋ i ko alhamdulillahi rabbil alamin. Doolu ko alhamdulillahi rabbil alamin. Doolu ko alhamdulillahi rabbil alamin. Doolu ko alhamdulillahi rabbil alamin. Woto alhamdu, karanɲaa saba kiraa la, taslisi daal, Ala yin daal, doolu ye a ke du le ti, doolu ye a ke daa ti, doolu ye a ke dii ti. Ŋa Qur'aanoo samba de fo mina jinnati wan nas. Baake wo karanta de, Ustaz. A ye karaŋo ke le de. A bota salaata to, so baake wo karaŋo. Saayiŋ kalima wo kalima ye karanɲaa jumaa le kaŋ, niŋ i lafita wo loŋ na, wo fannaalu be jee le. Alimahu man alimahu jahila man jahila. A fasari ɲaa fana, alhamdu ɲiŋ kotoo mu muŋ ne ti, niŋ i lafita wo loŋ na. Kalima wo kalima, fo mina jinnati wan nas, a be loŋ. Asbabu nuzulol, kitaabolu miŋ naata ulumu kaŋ, asbabu nuzulol, daafeŋo ye a naa de, Suyuti niŋ a noo de, al itqanu. Al itqan fi ulumil Quran, Imam Suyuti, Abdurrahman Suyuti. Yoo, ali ye a moyi le. Ali ye kuŋo damuta dulaa moyi. Yoo, ŋa jaŋ fanaŋ lamoyi. Ite duŋ, i niŋ Bunu Jeŋ, i maŋ a karanta. Qur'aana la londoo la karoo la, nte futata daawo daa, ate maŋ kuroo. Nte na hakkil jala futata a ma, aniŋ luŋ luŋ karoo la. Nte a jara sanji 10 kaŋ, moo wo moo ka n je noo la, i ka kitaaboo le je n bulu. Ŋa doo banka, ŋa doo karaŋ. Niŋ wo maŋ a la faŋ ma jere, niŋ a be baluu, aniŋ baa kawso. A be soŋ na a la londoo la. Nka a be soŋ na ko, wo la londoo ko dana, Ala ye a bo jaŋ. Ko Ala la londoo la, diina la, a be soŋ na ko, a ka wo soŋ na karaŋo niŋ a la ɲiŋ kilo niŋ a la kitaabu joo. Wo fula le taamu de, wo le sariya ko taa buka de, wo le sariya bunjee taa. Haa. Yoo, n baadiŋo, ali ye diyaamu le a faŋo moyi. A ko niŋ meŋ ko, anyway, ali ye a bee moyi le, a ye a faŋo jaabi anyway. Ala baraka baake baake. Jazakumullahu khairan. I ye a je ali maŋ moolu noo, ali maŋ fadiyaa. Mennu fadiyaata ali faŋo, wolu faata. A taata too jaŋ ɲolu kaloo kono, ɲiŋ ye faŋo. A ko i la kulunkulu imaamu jaahiloo la, ka fara kasiroo. A ka a doŋ ɲoo ma londoo salifana koolaa. A ye wo soŋ de, a ka ɲoo bee kende, wo tuma be janji bambale. A ye wo tanfu, a soŋo maŋ futa ma, a soŋo kati moolu baa. A taata sunaa karanto, a noota i teema, a ko maŋ kari, fo kaw be yaŋ, a ko fo maŋ ɲoo ɲaa, i ka ɲiŋ taa to je miŋ na de, a naata janniŋ jara fa, moolu baa. Wolu ka le ke. Annabiyomoo ko niŋ i ye sila ɲiŋ ma wala, i la baraajoo, moolu la baraajoo. I maŋ a je bunjee faa, a maŋ faa. Baa ko suta faa la de. Walla dookuwo fanda bunjee ti, n siyoo siyaata de, n na jaata kendeyaa siyaata de, n daa siyaata, n na diyaamoo siyaata. Ntelu la kawandoo siyaata de. Ntelu ka hijaba niŋ i be a dila ma na bii koto ma doroŋ, i be ntelu la noonoo koto ma la moyi. Ŋa fooru moo da, n ko janniŋ sanji 15 loolu daa baa. Abdurahmanu ko, walla Ibrahima Jaabi, kadi do ko. A ko bari n ka a dii baake la de Abu Hurayra. I ye a meŋ baa ko su kaŋ daa baa, jawlu ka fila baa. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. Ala tentoo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A booreŋ koolaa jee ka baadiŋolu bee tu kontoŋ isikaatoo kono ɲiŋ somandaa la. Imam Ahmad, baraka baake. Ŋa ɲiŋ fo le, ŋa a fo dii ka fo ko Kawusu Fofana, moo ye feŋ feŋ fo Kawusu ye, luwaa kiliŋ te jee i niŋ a si loo muŋ ɲaatiliŋo la, muŋ si a yitandi ko i ye Kawusu tooɲaa le. Niŋ moolu ye moo muŋ ka Kawusu neŋ, wo nendiroo saŋarata ɲaŋ wo ɲaŋ teŋ na, moo maŋ ɲaŋ na a maarii sabarindi la puru ka Kawusu neŋ. Kawusu a la ɲiŋ kuluubaliyaa bee ye tuu, a bee ka muru, a be a la futuubaliyaa le kaŋ. Kawusu Baa ye a faa toora baake, bari moo jamaa le maŋ wo kalamuta. Fo a si moo wuluu miŋ be ko teŋ, miŋ be ke la banku toora moo ti, miŋ be ke la jamaana toora moo ti, miŋ be a daa salatindi la moolu ma. I ye a loŋ ali ka a moyi le ka a fo waati wo waati ko ŋa Ala tentu, n maŋ ke kani musu diŋ ti, ŋa Ala tentu, n maŋ ke kani musu diŋ ti. Wo ciyaŋ wuloolu kono, dulaa te jee, i maŋ taa Kawusu Baa ɲini daamiŋ tento, ka bori Mande keebaa koto. N si wo dandi jee to. Fo hani a baa faŋo ye finti, a ye ɲiŋ kumaŋ soosoo, miŋ tuta jeŋ sina wo fo a ye. Kawusu maŋ a tu moo ye, Seex Xataab Bojaŋ rahimahullahu rahmatan wasi'a. Seex Xataab ye miŋ kata duniyaa ye, Kawusu, i si a mama woro wuloolu laa ɲoo kaŋ ne, i maŋ Xataabu la ŋonsiŋ koto noo dookuwo yaatee ɲiŋ diinaŋ kono, i maŋ a sindi. Ka moo je i ɲaa la, a ye Alkuraanoo tanka, a ye a nunkundi, qiraatu sab'a. Moolu ye Xataabu Bojaŋ ne je i ɲaa la foloo ke wo la, ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Xataabu ye Alkuraanoo tanka le fo a ka a yitandi moolu la ko, niŋ Alkuraanoo yeemanta, a dunta buŋo kono, aniŋ kayitoo miŋ kontoo siita, aniŋ safeerilaŋo, aniŋ kaamiliŋo si naa fenti. Wo maŋ ke wasu ti de. Bari moo bee le ye wo loŋ tuu. 1973, Xataab Bojaŋ taata, a ye a tara Pakistan. Wo tuma a taata puru ka Ahmadiyya la kuwo kisikisi, puru niŋ a naata a be diyaamu la i la kuwo to londe koyoo la ɲaamiŋ. Xataabu ɲolu buka diyaamu i kunfeeyaa. Bari a ka Xataabu la ɲiŋ kaseetoo miŋ coodi, miŋ fota wo to, a naata ka wuliyaa kisoo munteŋ fota, i maŋ kiliŋ. Bari wo kaseetoo bala, Seex Xataabi ye a fo jee le, a audio be Iskaatoo kono le, miniti 40, m maŋ a loŋ fo aniŋ 5 le mu. A ye a koyindi jee ko 1973, ate le ye Jawara kannasoo Lahore. Islamic Conference o miŋ teŋ keta jee. Seex Xataabi ye a koyindi wo dulaa to ko aniŋ lonnaalu miŋ benta wo dulaa to duniyaa lonnaalu kono ka bondi Hind, wo tumoo lonnaa baalu be jee, miŋ keta Abu Ala al-Mawdudi, Abu Hasan al-Nadawi, aniŋ i benta jee le. I musaabaka ke teema jee, Seex Xataabi ye funtita ka wolu bee busa ka i daŋ. I medaayoo dii a la jee miŋ ye a loŋ ko Kuraŋ dooroo lemu, Alkuraanoo miŋ ye a loŋ ko sanoo lemu. Niŋ ali ye a lamoyi jee, a ka a fo i ye Alkuraana sanoo dii n na jee. Seex Xataabi bo jaŋ. Bari niŋ ate lafita a loŋ na Xataabi mu jumaa le ti, a ye taa m baadimmaa Danjoo la kitaaboo karaŋ baŋ. Xataabi fulanta ite wuluwo le, ite la siloo kono. Ka bo ite to ka taa fo i ka i la wo lasiloo muŋ konti. Wo foofanoolu miŋ i ka i konti i faŋ ma, laɲaaraɲolu ka taa. N ko i ye n ko, keelu, i mu lonnaa ti, moolu ka le loŋ niŋ i kontoŋo le la aniŋ i faa. Bari kutudaa to siilaa, wo le laɲaara ti, wo le ye a tinna i ka a fo a ye laɲaara. Wo nte feŋ ti de, wo maŋ feŋ feŋ ne loŋ, wo maŋ a bulu baŋ niŋ a maraa bo ɲoo to, hani salijii mutoo niŋ i ye laɲaara sindi ko a ye salijii muta, a si mistake o ke jee. Bari n kana n daa batandi laɲaara la kuwo diyaamoo. Seex Xataabi Bojang ye miŋ dookuu ɲiŋ misilimiyaŋ kono, ite be faa la, i diŋolu ye naa i faa, wolu ye naa i faa, ali maŋ a dookuu. Niŋ moo nte ti miŋ ye a loŋ ko moo hakkili notoriŋo le ti, moo sondeme notoriŋo le ti, moo haasidi barakantaŋo le mu i ti, moo kuulombaloo le mu i ti kawusu, tenuŋ nuŋ Gambiya kono moo be ka Xataabu la dookuwo yitandi moo la jee. Karambuŋ baa jamaalu be jee, moolu le be dendi la. Bari Tadamun al Islami, Seex Xataabu Bojang ne taa mu. Ka karambuŋo loo ka a terrasse, wo le mu foloo ti jee. 1987, 6, 7, ntelu be naa talindi waatoo meŋ na, wo tumoo Tadamun loota le fo a terrasseta, bari karaŋo maŋ kumaasi Xataabu ɲaa la jee. A ye a tara a la taaliboolu fembaa, a ye i bee karandi fo i ye karaŋo noo, fo a ye i kii karaŋo la. I ka wo moolu muŋ bee konti, Seex Xataabu fulanta wolu to. Anduŋ, i ka ɲiŋ kuma miŋ fo, a si fitina jaw, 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 jawo wuluu noo Gunjur saatee kono. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Wolu ye a loŋ ne ko moo dasariŋo le mu ite ti, ite wulita ka bula i la kuu nooma. Ite wulita ka bula i la kuu nooma. Seex Xataabi ye wo kumakaŋo fo daamiŋ to, wo maŋ ke Gunjur faŋo ti. A la wo audio kono a be jee le, wo muhadara keta Basse le. A ka diyaamu Imam Karamo Ture la kuwo la daamiŋ, wo keta Basse le, a maŋ ke Kombo kono ti. Niŋ wo ye a tara ate kawusu be keriŋ, wo ye a tara la a la wo sanji luuloo muŋ a be siiriŋ musoolu koto, kulundaa to, a be ka taama, a neŋo ka tara laakiriŋ, wo ye ate tara wo le ɲaama. Nte te feŋ fila noo la Seex Xataabu la kuwo to de, i daa la de. I be a fo la le ko i ko. Aduŋ wo kaseetoo bala fanaŋ, a maŋ fo jee ko Seex Xataabu taata salifanaa ko a be keebaa danfoo la a siŋo katita. Hani. I maŋ a moyi kuu. Taa i ye taa Seex Xataabu la taaliboolu ɲininkaa a keta ɲaamiŋ. Taa i ye taa i ɲininkaa wo kuwo keta ɲaamiŋ. Xataabu Bojang ye najaahoo miŋ soto a kooma taalibe fannaa la, karannaa maŋ a soto Gambiya mutlaqan. Muhammad Lamin Ture mu a la taaliboŋ ti. Isa Fode Dabo mu a la taaliboŋ ti. Ismail Manjang mu a la taaliboŋ ti. Ibrahima Ture Ibundiŋ, a mu a la taaliboŋ ti. Dembo Kurusi mu a la taaliboŋ ti. Ustaasi Jaata mu a la taaliboŋ ti. Sabar Jaane mu a la taaliboŋ ti. Sidi Ali Jaane mu a la taaliboŋ ti. aniŋ wolu tanolu niŋ i tanolu niŋ i tanolu niŋ i tanolu. Ka jiibee baŋ, wolu la kiima mu muŋ ne ti Gambiya bankoo kono? Amaana. Foday Darboe le, Foday, Essa Darboe le be marariŋ Amaana la. Sanji jelu bii, a ye katoo miŋ ke bankoo ye, fo Araabu karandiŋolu fanaŋ ka ke noo feŋ ti bankoo kaŋ, i ye a je le. I bundiŋ tarata marariŋ nuŋ Gambia College miŋ be Brikama. Wo koolaa la a naata taa dirasaat la, a ɲiŋ naariŋo koolaa, m maŋ a loŋ a be dookuu koteŋo miŋ na. Muhammad Lamin Ture keta Majlisul Ala la raisoo ti jaŋ ne sanji 10. Taa ye taa Tadamunu jiibee, a ye moo jelu le fintindi. Wo ka taa hata bula miisaanoo le to. Insha Allahu, a la miisaanoo bulubaata fanaŋ. I taa Tawfik jiibee, i taa muru, i taa Khalid ibnul Walid jiibee. Ite dankata le, Kawsu, i dankata le, anduŋ Ala be dankoo salatindi le la, keeɲaa la miŋ to i ye a loŋ ko i la kututa moolu ye kumpoo to, Ala be a bee bo la i ye kumpoo to tu. Insha Allahu, Ala be i tiɲaa la, tiɲaa la miŋ ye a loŋ ko moo te tara la jee miŋ be kumpa la koteke ko Kawsu Fofana a tiɲaata le. Niŋ ite siyo siimaayaata Bunijeŋ ti, Bunijeŋ barakata ite ti baake. Imaama, i ko luŋ wo luŋ moolu ka a la muŋ lamoyi, wo mu kotoomaa le ti, alhamdulillahi rabbil alamin. A taata hani a faariŋo, wo le fisiyaata ite ti, kaatu moolu maŋ ɲina a la, luŋ wo luŋ i be i nafaa la a la kaseetoolu bala. Moo be ke ite la kaseeto lamoyi. Moo le be ke ite la kaseetoo lamoyi. Ite la moo jelu le miŋ ye a loŋ ko i la supporter lemu. M maŋ a fo i la taalibe de, kaatu taalibe te ite bulu. Moolu ye a loŋ ko, niŋ i ko i ye ko Kawsu Fofana ye ɲiŋ fo, i ka a fo i ye naa, a maŋ wo fo. Fo ŋa niŋ i la audio samba ŋa a dii a maarii la, a ye a lamoyi, a si a fo bii le m bota a to. Moo be ke ite lamoyi. Wo doolu ka diyaamu le londoo la, i ka diyaamu hadamadiŋyaa la, i ka diyaamu mooyaa la, bari ite ka kumoo buucee le, Kawsu. Wo le ye a tinna moo be ke ite lamoyi. I nooma saata balu. Niŋ moo 100 mu, a loŋ ko moo saba wolu le ka i lamoyi, wolu fanaŋ duŋ be ke i la kuma bee lamoyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabiriŋ Iskaatoo loota, Iskaatoo ye moo jamaa le londindi ite Kawsu la, i fo kumoolu, aniŋ i ke kuwo la, aniŋ ite faŋo. Wo le ye kooma kenseŋo londi. Ala be moolu bondi la i bala, insha Allah, ka i janjandi dandaŋo la, insha Allah. Fo i kenseŋo ye loo, fo i jomolu ɲiŋ duniyaa kono, Kawsu. I meeta ɲinnu tapaasi la le. I ye i ɲininkaa rajoo to le Jini Bisaawo, i ko, i la londoo siyaata wolu ti le, i karanta i ti, hani wolu faŋolu be baluuriŋ, Hatabu niŋ Bunije, i be soŋ na le ko ite le karanta i ti, anduŋ i si naa sii koto faŋ puru i ye i karandi. Ite je taa Hatabu Bojaŋ niŋ Bunijeŋ karandi muŋ feŋ ne la? Ite maŋ Araabu kaŋ moyi, i maŋ nahu noo, i maŋ sarfu noo, i maŋ adabu noo, i maŋ feŋ feŋ noo Araaboolu la kaŋo landiɲaa to. Alkuraanoo niŋ a ye a tara ko i ye a tanka carat, niŋ a ye a tara ko i ye a tanka carat, riwaaya kiliŋ pet, wo le be i bulu miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tanka. Kawsu maŋ ɲiŋ faŋo bondi ɲoo to ko, ka Shatibiya niŋ Taybatu tanka pour qira'at al-ashara, wo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ye Alkuraanoo tanka niŋ qira'at ashara la. Fo a ye a tinna karaŋ-ɲaa kiliŋ wo kiliŋ, i si Alkuraanoo karaŋ a la biriŋ Fatiha fo Naasi. Moolu miŋ ye Alkuraanoo tanka niŋ wo qiraatolu la wo ɲaama, wolu maarii ɲoolu le ye qiraatolu tanka. Wo bundaa to feŋo meŋ be jahasiriŋ ite bulu jee to, wo siyaata. A be ɲiŋ kibiroo muŋ bee la tu, moolu le taata Jaamiya Islamiya ye kulliyatu Qur'an ke jee, naata fo ye ate be siiriŋ a feeɲe kaloo kaŋ kalaasoo kono, wolu be looriŋ a ɲaato i ka a karandi. Wolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko Ala ye n doolu be ɲaameŋ teŋ. Muhammad Lamin Tarawale be ɲaameŋ teŋ. Ɲinnu bee ye kulliyatu Qur'an ke le fo i bota jee, wo koolaa la ate naata taa jee. Woto, i ɲanta i ye i faŋ majii, i ye i faŋ kaaɲaŋ kawusu, ite maŋ karaŋo le noo. Niŋ i maŋ a loŋ ko i maŋ karaŋo noo, funti moolu kaŋ i niŋ i ye sii kene, puru i ye a yitandi i la ko kawusu ite maŋ karaŋo noo. Ate Bojaŋolu maŋ ke fulanti de. Bari faloo lombaloo le ka a muta kooma siŋo to. Ite maŋ hataabu la karaŋ mustawa le faŋo loŋ fereŋ. Hataabu ye miŋ ke karaŋo la wuloo kono, wo niŋ ite siyo be naa kaŋ na. I ye a miira i ye a kalamuta ko ite be sanji 49 le be kawusu. I ye a miira i ka wo kalamuta sanji 49 ite be wonto. I be ka wo kalamuta i faŋ ye de. Si Hataabu Bojaŋ a la wo kaseeti kiliŋo bala i ka miŋ fo, a ko, biriŋ a bota jaŋ a be a karamoo muŋ bulu Muritani, wo leŋ Si Abdallah. A ko sanji 20 a be Si Abdallah bulu. Biriŋ a bota jee, Si Hataabu ye Misira ke, a ye Sudan ke, a ye fendiŋ ke Saudiya, Pakistani ɲolu. Taa ye taa sii juwo kaŋ kawusu. I be kibiri de kitaabu fo muŋ na, kitaabu fo, kitaabu fo. Kawusu ite kitaabu jamaa karaŋ. Hani i ka miŋ fo moolu ye ko kitaabu 50, i ye wo le karaŋ i faa bulu. Niŋ journalistolu maŋ ke dofoo ti, i siita i ɲaatidiŋo la, i ye wo fo i ye. I ɲanta a fo la i ye neŋ ko saayiŋ kitaabu 40 too konti n ye, wo kitaabu 50 kono i faa ye karandi muŋ na. Ite muta maŋ koleyaa. Niŋ ite siita moolu ɲaatiliŋo la, i ye i danti. I ko i ye Muwatta karandi le. Muwatta hani a la bundaa bumbula betoo, i maŋ a karandi. I taata le i ye a paci, i ye a salabu salabu ɲoo kono, ite maŋ a loŋ faŋo i ka Muwatta fila niŋ riwaaya jamaa le la an Malik. I maŋ wo faŋo loŋ. I taata i ye Mudawwana taa. Mudawwana faŋo be ɲaameŋ teŋ na, ite maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ Mudawwanatul Kubra, kitaaboo le miŋ ye a loŋ i ye a safee ɲaadii. Ite be wuru la Mudawwana, Mudawwana. Moo le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ muŋ te ye a loŋ ko Mudawwanatul Kubra kumakaŋolu be a kono munnu ye a loŋ ko Ibnul Qasim a maŋ wolu moyi Imaamu Malik la, anduŋ a maŋ i tanka a bulu, anduŋ Malik la fatuwa nte wolu ti, miŋ taata fo masala 1000 aniŋ masala 48, miŋ ye a loŋ ko wo le ye wo safee a buloo la, a be siiriŋ ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Docteur Mbye Kaibba Kah. Moo buka wo ke noo. Fo niŋ wo kitaaboo bee tu karaŋo la miŋ ye a loŋ ko kiliŋ kiliŋ. Ite feŋ ne loŋ baŋ, ite maŋ madhab Malik faŋo, a tambita niŋ marahilolu miŋ ne, i maŋ hani feŋ ne loŋ wo to, fara ko i si a fo moolu ye ko Malik kunda, Malik kunda. Malik kunda la moolu miŋ ye a loŋ ko, n si a fo ko faŋ moolu ye a loŋ ko, wolu mu Maliki madhaboo le ti, bari wolu maŋ feŋ karaŋ Maliki faŋo jaatoo bulu, ite be dendi wolu le la safeeri feŋolu la. Niŋ madhaboo wuluuta Madina, a taata meŋ Iraq, a naata jii Misra, wo koolaa la a naata Maghrib. A loŋ ko moolu be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Maliki kunda, wolu ye Maliki madhaboo loŋ ɲaamiŋ, wolu ka konti le duniyaa kono. Bari ite maŋ feŋ loŋ madhab Maliki de. Hani Lahdari i maŋ a nunkundi kawusu. Niŋ i niŋ moolu siita i ye a karaŋ, i si a fo i ye i maŋ janfoo kuu. Woto i ye i faŋ kuluu, i ye i faŋ majii, i ye i faŋ kaaɲaŋ. Kawusu i be taki la moo kendoolu la, moolu be baluuriŋ. i be take la moolu la moolu faata. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.